Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammadinil amin wa ala alihi washabbihi ajma'in amma ba'du. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dahirin qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fil kitabil karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innama yuridullahu an yudhhiba 'ankumur rijza ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Wa qala Nabi alaihi salatu wassalam al-mar'u ma'a man ahabba wa qala aydan 'inda dzikril awliya tanzilur rahmat. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan berkat limpahan taufik hidayah Allah, kembali lagi kita pada sore hari ini bermajlis bersilaturahim dengan satu niat adalah semata-mata kita menjunjung tinggi perintah Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam serta tercurah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta para sahabat dan kerabat serta zuriat tabi'in wa tabi'in tabi'in ila yaumil qiyamah. Sedikit kita mengambil barakah daripada riwayat singkat, yaitu penyusun daripada risalah buku Maulid Al-Habsyi adalah Al-Habib Al-Imam Al-Alim Al-Allamah Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husin Al-Habsyi, yang beliau dilahirkan pada hari Jumat tanggal 24 Syawal 1259 Hijriyah di sebuah kota, yaitu di negeri Hadramaut, Yaman, yaitu ngaran kotanya adalah Qasam. Mudah-mudahan kita berataan dapat barakah daripada Habib Ali. Mudah-mudahan yang berisi artinya masalah, mudahan tuntung artinya diberikan Allah kemudahan. Mudah-mudahan yang berisi hutang dibayarkan Allah Ta'ala. Mudah-mudahan yang garing disembuhkan Allah Ta'ala, yang sehat dipanjangkan Allah Ta'ala, dan mudah-mudahan apa yang kita niatkan dikabulkan Allah subhanahu wa ta'ala berkat Habib Ali sahibul maulid. Amin ya rabbal alamin. Dan beliau adalah dibesarkan di bawah asuhan serta pengawasan kedua orang tuanya. Jadi ujar guru Bahari, orang-orang Hadramaut itu tidak ada kawan kecuali kuitan atau kai. Jadi yang dikawan itu kai, kuitan aja, kada pakakawanan yang banyak tuh ada. Nah, nang dikawan ini jadi guru orangnya berberkat, kuitan alim, ya kah? Kemudian kai alim pulang, nama wai imbasnya tadi. Artinya percikan apa? Percikan barakah kai lawan abah tadi. Kada mau berpisah, kada mau bakawan kecuali lawan abah atau kai. Orang Bahari, ya kah? Di Hadramaut nih jadi guru. Dan Al-Imam adalah ayahanda beliau yang bernama Al-Habib Muhammad bin Husin bin Abdullah Al-Habsyi. Dan ibunda beliau yang bernama adalah Syarifah Alawiyah binti Husin bin Ahmad Al-Hadi Al-Jufri. Jadi itu gelar bagi para habaib, ya kah? Ada Al-Habsyi, ada Al-Idrus, ada Al-Hadar, ada Al-Jufri dan lain sebagainya. Itu adalah ada kisah-kisahnya. Kenapa jadi disebut, artinya ada gelar-gelar itu tadi. Ada As-Segaf, ada Al-Haddad, ya kah? Ada kita ini ngarannya Al-Kuini. Nah, ya kah?
atau orang anjir al anjiri. Nah ya tak kayak tukang baca nih al anjiri ngarannya. Lahir di Anjir ngarannya nisbah kepada apa, kepada kampungnya. Nah menurut cerita di zaman dahulu Datuk kita Kalampayan beliau mengaji dengan seorang ulama besar di Mekah. Lalu di ketika itu kan ada perkumpulan, artinya para ulama-ulama, dan di situ diadakan pertanyaan jawab dari hasil daripada soal-soal yang diterima oleh ulama di zaman itu, lalu dibacain. Lalu ada satu masalah nang kada kawa dijawab oleh gurunya nih, ya ulama besar waktu itu. Dan waktu itu Datuk kita Kalampayan hadir di majelis itu tadi, dan Sidin duduk paling belakang. Lalu ujar Sidin, adakah nang tahu tentang masalah ini jawabannya? Jaka nunggu nang lain nih lah. Lalu Datuk kita Kalampayan menulis jawaban itu tadi, tulis ini tuntung, lalu diserahkan pada nang pertama, kedua, ketiga, sampai kepada ulama nang tadi nang di Mekah yang besar tadi. Lalu diunjuklah jawaban itu di Sidin. Subhanallah, Sidin luar biasa ini jawabannya. Siapa sekarang tadi nang menulisnya nih? Ujar nang di belakang nih nah, Muhammad Arsyad. Orang mana? Ujar Sidin, orang Banjar. Nah oleh sebab itu digelar Sidin al-Banjari. Nah itu asalnya telah ya kan itu gelar ngarannya. Tapi kalau habaib itu memang ada kisah-kisahnya juga ya, seperti Al-Habsyi dan lain sebagainya, itu menunjukkan apa namanya kemuliaan beliau. Dan orang biasa haram orang Jawa itu mengaku menjadi ahlul bait Nabi, mengaku Habib. Kada boleh. Kalau bang asa bejanggut ya kalulah, kalau pinam bapak ngarannya bebolang kayak parabola misalnya, itu Habib lah ya kah. Kada boleh kecualinya apa ngarannya menampakkan identitasnya ya kah, ini bubuhan apa ngarannya anu Alawiyin ya kah, ada silsilahnya ampunnya, ada buku halus. Nah kalau memang sampian duriyat daripada Rasulullah, al bangsanya bangsa Al-Idrus atau Al-Haddad ya kah, pasti ada apa di susunan apa ngarannya silsilahnya gitu. Tapi lamunnya kadada, nah jangan wani-wani kalau kena sasak ya Allah, apalagi anu Habib ya kan diulah napa pancarian ya kah, datang ai ke kampung-kampung nang tapi tahu jo lawan tuan guru lawan Habib, datang ya Allah mengakui aku ini adalah Habib ya kan, berjanggut panjang pulang janggut Sidin, maka kada diurus Sidin pulang ya kan, menang penjerumus ya kan. Mengakui ya kan, intinya napa aina sabaraha jadi guru, artinya nda minta baras, nda minta duit lawan nyawa. Nah karena ulun nih aku nih Habib, apabila nyawa kada menghormat onda, apabila nyawa kada memberi baras, nyawa ketulahan. Lu takutan orang kampung. Siapa nang wani menjual nama ya kah dzurriatnya Rasulullah, ketulahan ya kah dunia akhirat kada gampangan ya kah. Orang biasa nih, orang Jawa nang kayak kita nih lah, alimnya luar biasa, ditatayakan lawan habaib. Sidin kada alim ya tuh tatap harat Habib ini. Kenapa? Karena zatiyah Sidin, tetes Sidin, darah daging Sidin, darah daging Rasulullah. Di situ mulianya. Adapun si ulama ini mulianya itu mendatang, nya beribadat menuntut ilmu kasana kamari ya Allah, di mana ada guru disasahi Sidin sampai kebatakan disasahinya ya kah, itu tadi. Lalu inya mulia dapat pangkat ulama ya kah, mendatang ngarannya. Tapi habaib ini walau Sidin kada alim tetap betugunan kealiman Sidin ya kah, zatiyahnya kemuliaan itu kada kau disamakan lawan orang Jawa biasa ya kah. Nah itu bang, maka wajib lawan kita satu kewajiban hati kita, bahwa kita wajib menghormati para habaib, para syarifah, para sayyid.
Jadi bagus namanya di kampung situ ada habaib ya, kalau tahu kita lawan sidin pulang kita hormati ya kan, kita takzimakan sidin karena mentakzim Rasulullah. Babilanya anak Rasul, anak cucu Rasulullah nih kita himongi ya kan, kita hibur ya kan, kita hormati, kampung tuh berberkat ya kan, ya kan. Ahlu baitil Mustafa tuhuri hum amanul ardi fadzakiri syubbihu bil anjumi zuri mithla ma qad jaa bisunani. Nah, ini ahlul baitil Mustafa tuhur, mereka orang yang bersih. Hum amanul ardi, mereka para habaib, para cucu-cucu Rasulullah, ahlul bait Rasulullah, mereka lah menjadi penyebab jadi dunia ini aman. Kalau tidak ada mereka, kiamat hari. Oleh sebab itu wajib kita menghormat lawan sidin. Ya kah? Jangan sampai kada tahu-tahu ya kah? Karena ini kita kewajiban kita. Bahkan di dalam Al-Qur'an Allah Ta'ala mengucapkan ya kah? Ujian Allah Ta'ala, qul la as'alukum alaihim ajran illal mawaddah bil qurba. Katakan Muhammad kepada umat-umat ikam, aku tidak meminta kepada kalian wahai umatku akan upahan, tetapi satu pesanku, ujar Nabi, mawaddah bil qurba, artinya cintai keluarga aku, hormati keluargaku, cintai zuriat keturunan aku. Ya alhamdulillah ya karulah, apabila seorang guru atau ulama itu patuh sidin jaka, apalagi belajar lawan seorang habaib, ilmunya berberkah. Tapi lamun kada tahu-tahu lawan habib jaka biar alim kada berberkah. Karena Rasulullah tadi hormati ahlul baitnya Rasulullah. Siapa para habaib, para sayyid, para syarifah. Nah ya kan, jadi keluarga Nabi, anak cucu Nabi wajib kita hormati. Kemudian pada usia yang amatlah muda, Al Habib Ali bin Husin Al Habsyi, pengarang kitab Maulid, telah mempelajari dan mengkhatamkan Al-Quran dalam waktu umur 8 tahun. Sudah tamat hafiz Quran 30 juz. Ya kan? Nya namun nang pangarannya nang dipingkuti Quran ada kasaya karena hafal. Ada kita kakanakan ini JP lapas ya kan. Tak banyak apa. Eta mak JP Jepang cuma lapasnya ada minta lalu kata kau hafal benar. Nah, dan beliau berhasil menguasai ilmu zahir dan ilmu batin ya kan, waktu sidin berumur 10 tahun. 10 tahun itu jangan umur anak kita tuh masih bekaliangan lagi. Ini kawam ajar sudah umur 10 tahun dibukakan ilmu zahir dan ilmu batin. Kenapa? Ini orang habaib itu nyaman benar, jika ibarat kunci itu tinggal membuka bukaan sudah butuhnya. Ada orang kita jabang ini apa dulu mencari kunci lah, manakah kunci unda aja ya karulah paninian dimamai kusur-kusur pokoknya bamamai cucu dimamai segalanya ya karulah. Soalnya di anak sini mana nih kupiah sini kunci anak mencari dia harus kupiah cocok benar. Nalah nakal kayak apakah habaibnya ya kalulah tetap kena inya kembali, dan ini sudah ada jaminan. Kalau kita siapa menjamin? Kamu kita nakal ada jaminan siapa ya kah? Kartu sehat Jokowi kata kamu menjamin, kartu miskin kata kamu menjamin. Nah kalau habaib Rasulullah nang menjamin, walau nakal kayak presiden kena pasti bebulik. Nah itu kalau kita kata kawa, jadi kada usah gini ya kalau lah jangan menuruti kalau bang kayaknya udah kembali kemana ya kan,
kalau kembali alam baka bener ya. Nggak sambat bertaubat. Nah, oleh karenanya sejak itu beliau diizinkan oleh para guru dan pendidiknya untuk memberikan tausiah pengajian di hadapan khalayak ramai dalam tempo umur 10 tahun sudah kawa ma'ajar. Luar biasa ya kan, ilmu yang diberikan Allah. Kenapa? Karena sidin diantaranya memang ditunjuk untuk dapat ilmu zahir dan ilmu batin. Nah, karena apa? Karena darah dagingnya pun adalah tetesnya Rasulullah. Itu pang diantaranya kemuliaannya itu tadi ya Allah. Dan sidin adalah bergelar daripada adalah yaitu al-imam al-qutub. Jadi pangkat sidin luar biasa karena sidin ketujuh membaca salawat, ketujuh memuji Nabi Muhammad tujuh. Lalu pangkat sidin ditinggiakan Allah karena cinta sidin terhadap datu sidin. Orang nih ya kah dzurriyyat Rasulullah tetesna memuji pada Tuhan paginya. Iya. Kita awam orang Jawa biasa nih memuji Rasulullah ya kah dapat sawabnya juga. Berkahnya dapat juga. Apalagi keturunan Rasulullah langsung nang membaca salawatnya luar biasa ya kah, artinya madat nang datang dari Allah untuk seorang dzurriyyat Nabi tadi. Walhasil janganlah cintai nabinya dan cintai hormati keluarga anak cucu Rasulullah, maka sehingga cepat sekali menjadi pusat perhatian dan kekaguman serta memperoleh tempat terhormat. Bahkan Habib Ali ujar guru diberi pangkat sebagaimana pangkat Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nah ini hebatnya. Artinya sidin baru makam kutub, artinya adalah presidennya para wali di zaman itu. Jadi nang di zaman itu wali-wali di zaman situ adalah di bawah daripada sidin nang ketuanya cerita. Ini kada tahu kisah wali itu ngalih lagi ya lah. Kada ada lagi wali jangan apa jakawan karena berataan larang ya kah, minyak larang, macam-macam larang ya kah. Wali itu kada ada lagi. Nah, orang wali itu kada mau urus intuinya. Itu ada aja masing-masing ya menterinya, menteri keuangan dan sebagainya, itu urusannya. Orang wali kada mau urus itu. Dan setengah perkataan Habib Ali bin Muhammad bin Husain bahwasanya maulidku ini tersebar di tengah-tengah masyarakat dan akan mengumpulkan mereka kepada Allah dan membuat dicinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi riwayatnya kenapa jadi sidin digelar dinamai Muhammad abang ngarannya Habib Ali, karena di kota Qasam di zaman itu ada seorang Habib yang bernama Habib Ali juga. Sidin ini karamatnya adalah apabila sidin sembahyang membaca assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, maka Rasulullah menjawab salam sidin. Nah, ya kah? Mendengar sidin jawaban Rasulullah tuh. Nah, lalu jar guru kita disunahkan apabila tahiyat akhir assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, itu berdiam satu mat. Ya kah? Seolah-olah Rasulullah menjawab salam kita. Nah, itu caranya. Ya kah? Dan di antara perkataan sidin, barang siapa mengucap assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, maka sama pahalanya inya ziarah ke makamnya Nabi, sama pahalanya ziarah ke makam Nabi. Nah, apalagi ya katalah assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka. Jadi kapnya itu kalau orang belajar ilmu nahu, kapnya itu lil hadir, artinya Rasulullah itu hadir. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi
wabarakatuh. Lalu berdiam ya guru satu mata, berdiam ya kan, seolah-olah kita mendengar akan jawaban Rasulullah. Nah itu ilmu juga ya Allah. Nah siapa tahu pian ya Allah sembahyang ya Allah, lalu ada nama jawab misalkannya laki pian di belakang ya kan lu iya kan. Itu caranya dulu ya kan Mbah. Dan lagi di antara perkataan Habib Ali bin Muhammad bin Husain adalah bahwasanya tidak ada pekerjaan yang dicinta oleh Allah dan Rasulnya. Nabi itu paling ketujuh benar adalah pekerjaan menuntut ilmu, nang kedua mengamalkan ilmu, nang ketiga menyebarkan ilmu. Itu gawian nang dicinta oleh Nabi, nang dikatujui Nabi ilmu. Jadi sangat-sangat salah dan tidak benar dan tidak betul apabila ada kata-kata unda cukup aja menuntut ilmu ikas ini aja nang ada gin kada tak amalakan dia ujar muha iya kah mengamalkan garang juga berarti sampian itu orang ngerti ya kah ini perlu diinfus dulu dengan infus vaksin supaya mengerti bahwasanya Rasulullah itu sidin paling ketujuh melihat orang yang menuntut ilmu ba'amal kemudian menyebarkan ilmu itu nang dikatujui Nabi. Oleh sebab itu hadis Nabi man mata wa huwa ala hadhil halah bahwa syahid. Barang siapa meninggal dunia di dalam keadaan menuntut ilmu agama lalu inya mati ya kah artinya kada behinak lagi nih maka orang itu mati syahid akhirat artinya lepas pertanyaan mungkar nakir. Jadi mungkar nakir kada menakoni lagi kalau oping kita mahadangi mana mungkar nakirnya kada terlihat ya kah memang sudah lepas tidak ada siksaan. Tapi orang nang artinya menuntut ilmu wajah sampai ke puting tadi utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi tuntutlah ilmu dari buayan ya kah buayan tuh apa namanya ayunan ya kah yang bisa berayun artinya lagi kecil bahasanya itu kan buayan tuh artinya bahasanya pengertiannya mulai lagi kecil sampai kita mati itu kewajiban tetap menuntut ilmu. Jadi istilah tidak ada istilah kata-kata istirahat atau ampih atau tamat menuntut tidak ada ya itu pendapat yang salah dan tidak betul. Jadi ibu-ibu jangan diikuti ya saya pesan ya. Ya kah? Jadi itu kata-kata yang salah ya kah? Jadi biar bahasa kita tuh wajah sampai ke puting ya kah? Artinya menuntut ilmu itu kada beambihan. Nah ya kah? Tetap aja kayak apakah ya katalah. Nah nang kita unting tadi apa man mata wa huwa ala hadhil halah bahwa syahid mata syahidan ya kah? Artinya orangnya mati syahid. Nah dan lagi adalah di antara perkataan Habib Ali bahwasanya perkataan-perkataan orang soleh itu maka mencukupkan akan daku sebagai pengganti makananku 1 bulan. Artinya mau ilah orang soleh nang sidin terima itu cukup walau kada bawa makanan lagi saking lezatnya kalimah kata-kata orang soleh nih. Ada kita ada anak muak ya kan dulu tuh orang ingin tuh di sambat deh ya kan sakit parut aku mendengar sidin ceramah aja kita ada sidin lain rasa nyaman dan rasa dawuk itu. Nah di antara perkataan sidin pulang ujar sidin aku pernah menguji nafsuku ini nah manakala aku ambil baju dan aku hendak menguji nafsuku hendak artinya meninggalkan sunnah Rasulullah. Lalu aku memasukkan tangan kiriku ya kah sunnahnya kan mulai tangan kanan katalah lalu jasiden
nafsu ko nih anaknya nih, aku ganti di sini, aku andak lang ya kan masuk akan apa lengan baju tadi mama baju nih apa mulai nang kanan ya kah, maka ketika aku mengikut sunnahnya Rasulullah, disitulah aku merasa lezat dan merasa zahuk. Nah artinya nikmatnya nangaran mutabaah lawan Nabi itu nah, minum kah ya Allah, berpakaian kah dan lain sebagainya, mutabaah Nabi itulah nang aku merasa di situ ada zauknya, rasa dan lezatnya, nikmatnya nangaran mutabaah lawan Nabi. Udah kita ini beberapa ya Allah kuring saat ini ya mengaruh sudah kalau pang bacaan yang kayak Nabi nih kan ya kada ya kita anu kada tapatuh atau mengikuti apa sunnahnya Nabi Muhammad ya kayak ibarat makan hantup ya buan ya hantup ya kan dong bismillah kan ya kan karami juga ada nang kalimah ingat awan Allah Ta'ala nih ini ada hantup hantup tuh pulang ya kan lah kan bahasanya tak. Dan lagi Al-Habib Ali Sini telah menjadikan dirinya sebagai contoh teladan terbaik dalam menghias diri dengan akhlakul karimah dan di samping kedermawanannya yang terkenal di mana-mana serta kewajiban kewibawaan yang merata. Jadi sidin baulah pesantren menampung anak-anak murid sidin dan semua anak murid sidin non SPT. Tidak ada yang diwajibkan bayar, tetapi nang keluar duit adalah sidin. Di mana pimpin kalau kulihan duit tenang di sidin. Allah Taala Maha Kaya. Ya kan pada bagian tuyul ini desa bujur Allah Taala nama ongkosi. Nah jadi para murid-murid nang sekolah di situ kada lagi kita pikir ini kayak apa kada ya kah tinggal duduk ya kah nah tulis ya kah nang dilajari sidin nih nyaman mas semuan keperluan tuh sudah dinapa sudah dipersiapkan sidin. Jadi murid-murid sidin nih lakas dapat. Nah kenapa jadi lambat dapat karena tak pikirakan ongkos pondokan nih iya kan menuntut ilmu di mana di Martapura misalnya apa lah sambil bacarinya kasihan kuitan kata kau lagi mau ongkosi ujian nang kuitan namun nyawa hendak sekolah ongkosi nyawa seorang aku kata kau lagi sedikit tapak saai tadi ada yang membica ada yang berjualan ya kan tapi alhamdulillah ulun lihat dasar kakawanan namanya membica juga tapi alhamdulillah boleh ke kampung harus luar biasa juga ya kan artinya jadi tuan guru juga kan padahal itu aja asalnya karena keinginannya kuat untuk menuntut ilmu Allah yang memudahkan ya sabar tuh bang tadi sabar ya karulah apabila wasta'inu bis sabri wassalah mau tuh berhasil apapun urusan kita apabila kita minta tolong kepada Allah dengan cara pertama dengan sabar yang kedua dengan mengerjakan sembahyang diumumkan kepada nang 4 ziarah temennya ada duitnya bayari ini ampun maaf lah jangan sarik pian bagaya kada bagaya mana serius ya kada kan apa kita kan apa namanya untuk membayar transportasinya ya kan nah, jadi ya lamunnya kata kawar ini kada apa nang siapa kawar ini ya kan silakan lawan apa tuh nang sanak kita si apa si Mustika nih ya kan jadi unjuk kasih itu duitnya Insya Allah hari Sabtu akan datang ya kan Sabtu ini jadi berangkatnya sekitar jam 7-an jadi setengah 7 kan sudah berada di pangkalan pangkalannya di muka gang sama di Ilham ya kan jadi supaya jangan badangan ya kan di situ kan Insya Allah anu karena janji ulun apa anu bis ganal jadi insya Allah bis ganal lah ya kan tahu berarti kung orang bis ganal tuh bang bisa ya dah nak berebah lagi pian situ Iya, dan nang batakun kayak Pak Guru aja pian bojong ada mikirkan itu ya udah tenang aja Allah Ta'ala Maha Kaya aja nah
Ziarahnya pertama Datu Insat, kemudian ke Bati-Bati guru apa diingat dulu nah guru Ramli lah, kemudian langsung batakan menyebarang siapa nah hendak menyebarang nang kada dapat juga jangan takutan pian kada pernah terjadi di situ nang tabalik itu kada ada. Makanya julun di mana aja pulau mana aja di wadah kita nih nah barataan ada nang tukang jaganya jarah batakan datung itu deh nang sebarang, kemudian Pagatan Datu Muhammad Arsyad Tabuniu ada juga penjaganya, pokoknya barataan ada. Nah Jakarta juga ada penjaganya tuh Banjarmasin ini tinggalam tapi sudah ada nang menjaganya. Amin tuh bang ya kah kita untungnya di kita sini nah jadi walaupun banyu baah ya tinggi tapi insya Allah pada tenggelam Banjarmasin karena ada nang menjaga akan nam itu bang ya kah. Untung orang Banjarmasin, untung orang Kalimantan karena ada banyak ya kah kubah-kubah para wali-wali dan masih orang-orang Banjarmasin khususan melestarikan nangaran ziarah tadi. Nah di situ keberkahannya, di situ keberkahannya. Anu baju lah terserah pian ya ulun kada enak maan sapian asal baju ya kan salah aja. Dan insya Allah ulun kena apa ngarannya memberi makan pian cuma nasi nasib artinya nasi bungkus ya kah. Nah itu setelah itu terserah pian aja lagi enak makan kata masa kali aja dapat ya kah. Nah insya Allah hari Sabtu ini tapi kotanya masih ada lagi sedikit jadi kalau ada yang berminat silahkan cek WA ulun ya kah. Kalau enak ya kah. Jadi pokoknya apabila binyal ligar lebih aja kita anak berbahas kasih itu pokoknya bisa ganalnya kah. Nah kemudian adalah Al Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al Habsyi, beliau menulis akan Maulid Habsyi itu di waktu berumur 68 tahun umur Sidin menulis kitab Maulid. Nah di antaranya ujar Sidin adalah makam barang siapa yang mengamalkan atau menjadikan Maulid Habsyi ini sebagai wiridannya atau dihafalnya maka ia akan mendapatkan rahasia Nabi Muhammad nang tampak pada dirinya. Karena setiap aku membaca akan ini Maulid Habsyi maka diriku terhubung kepada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Siapa nang anak para lawan Nabi Muhammad baca kitab Maulid Al-Habsyi. Alhamdulillah kita berkat Abah Guru Sakumpul kita tahu lawan habaib, tahu lengan Maulid karena berkat Sidin. Jangan itu kita kada tahu lawan orang habaib cara menghormati habaib, cara bermaulid kada tahu karena kita kada tahu dari mana kada denang malajari. Nah alhamdulillah Sidin diberi artinya mandat di sini mang dibawakan Sidin Maulid Al-Habsyi ya kah. Walaupun maulid nang lain ada tapi ijazahnya artinya nang langsung Sidin disuruh adalah Maulid Al-Habsyi. Oleh sebab itu maulid napa jakawan Maulid Habsyi. Nah itu bang tadi ngarannya adalah berkat Abah Gurun malajari kita nih jangan kita kada tahu barataan ya kah. Dan beliau meninggal dunia di kota Seiwun Hadramaut. Mudahan kita barataan dimudahkan Allah ke kota Hadramaut ya kada. Siapa tahu pada hari Ahad tanggal 20 Rabiul Akhir 1333 Hijriah dan meninggalkan beberapa orang putra yang telah memperoleh pendidikan sebaik-baiknya dari beliau sendiri yang meneruskan cita-cita beliau dalam berdakwah dan menyiarkan agama Islam. Di antara perkataan Sidin terakhir ujar Sidin, man hadar jam'ana yarji' bihajjah wa umrah. Barang siapa hadir di Maulid Al-Habsyi maka inya bulik kaina mendapatkan pahala bahaji dan umrah. Habis ini siapa nang hadir ujar Habib Ali Maulid kong ini maka bulik inya membawa pahala sekali bahaji dan sekali
Mbak Rahna luar biasa ya adalah, dan umur Sidin berumur sekitar 74 tahun. Nah mudah-mudahan dengan berkat manaqib Al Habib Ali kita barataan dapat keampunan dosa zahir batin seumur hidup, hidup beriman mati membawa iman sempurna, dan mudah-mudahan kita mendapat syafaat Sidin, tak kumpul lawan Sidin di dalam syurganya. Amin ya rabbal alamin. Ampun maaf, minta halal, minta ridha. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha